morning, guys. Jamaica a di best TV, and we just a go jump right inna di news. Yeah, man. Let mi see wah a gwaan, wah a gwaan. Turn on the phone and video him. Turn on the phone and video him. I want the police, man. Oh, no video him. Yo, wait. Turn on the phone. You have to shoot. Turn on the phone. Turn on the phone. A wah him a do? So why him a do dat? Yeah, yeah, bumboclaat dem. Of course, watch how much time, man. Yo, yo, boy, see man kill a man deh. Go. Kill a man deh. Yo, watch it, yo, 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 yo. Where will papi? A who dis here? Batty boy. Somebody the man, sir. Big batty boy. Watch out, man, man. Watch out, who dat him shoot? Jesus Christ. You nuh do him nothing. Mi nuh know who. You nuh do him nothing. Officer come here and kill a bag of people. Yeah. Come here and just fire shot, yes, start fight people. Right now, one man out here dem kill. No man even know. He just come in a yard, come kill him man. A wanted man? No! He want his son fi lock. Yeah, people, so unu see wah a gwaan deh so. Police shoot up a bag a people. Residents a tell dem just walk inna di yard inna di night night and just shoot up and kill a bag a people. So people, if unu take inna di comment section, mek wi know wah a gwaan. Police brutality dis, yuh know, people. So unu haffi tell mi wah a gwaan, mek wi know wah a gwaan. Right, so now again, people, police kill again. Yeah, man. Mi nuh know if a 87 or him innocent dis time, yuh know, but mi a tell yuh, dem mash up somebody else again. So yeah, wah a gwaan, listen to di residents, peeps. And left unu take inna di comment section. Yeah, man, Jamaica a di best TV. We out here without fear. Unu nuh have no brother. Unu nuh have no father. Di innocent likkle bwoy. Him didn't even reach 28. Wicked people. Wicked people. So peeps, there you have it. Conclude di news. Bwoy, from di new minister gi di order deh, police dem just a kill everything weh dem see, everything weh walk. So people, it's a fire night. Left yuh comment. Remember fi like, share di video dem. Yeah man, support Jamaica a di best TV. Best news, best reviews. We out here without fear.